Shalom, salam sejahtera di hita salhutna damang dainang nanlonga di bagasa tuata Yesus Kristus di dia pehita maringanan dameni di bata natotong madongani mangaramoti parngulomuna di bagasa tikyon naing manangyon hata ni di bata hita nagabibuhal di bagasan parngulota ale jumulo marsada ni roh hita martanyak kita debata nami puji marhiti ti Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa tikyon hay pasa roha do pikiran nami tuho. Asa ho manodangi. Asa marhiti-hiti panodang na siya koi hatam na lautanginon nami. Boy mga dihok kami mangunan akalomo ni roham. Muliate Tuhan. Jala na posom parguguy. Asa mga sagugu jala bisuk na siya ko. Na posomon pararaton hatam. Di bagasan Yesus Kristus. Amen. Damang dinang hata ni dibata na sartu hita dia pala partikyanon dienek may siyan surat ni Apostel Paulus manopot huria Rom biddu 10 mamuka may sa na 8 masok sa tuay 10 tulo o mahata ni Tuhan. Odo tahe didok talpedo di ho hatay di bagasan pamangamu do di bagasan rohamdo ido hata ha porsyon ina hubarita hok kami ay malua maho molo di parhato po pamangami Tuhan Yesus uhu dia porseroham naung dipahi di bata ibana siya nakanamate ay roha ido porsia asa tuhati gora pamangan ido makatidakot asa tuhalwao adido suratido dang si pailaw nasa na porsia di bana adang adong ibar ni Yahudi manang Junani ay sada do Tuhan ni salhutna naung marbasa-basahon siyan hamoran na tu salut akka na madyo ibana ay malua do ganu na madyo gowarni Tuhan ni ido sahat hurian enolonga di bagasan Yesus Kristus di akhir-akhiron sonari di tahun-tahun na parpudion adong na sonari istilah na sangat pamilyar jala na terap tudet istilah na madokon maragama aladang martuhan manang beragama tapi tidak beriman bahasa istilah kami doko sangat populer do ima terap tudet sonari gudang do jolma di do ibana Kristen di do ibana siute Yesus agama na Kristen alay pangalahona deo siyan pangalahon ni Kristus. Jela anggo di pasiot ibana somal na mamitori diri. Dang salo do kala na asi. Hurian ni Tuhan. Marhiti-hiti turpu jami taon Apostel Paulus pasahaton sada pamikirio taringo tuha porsya na togum imamadhoti Tuhan. Di hati-hai pamikirion ni halak Yahudi na maragam madok iya na sida madapot haluaon ima molo diulahon na sida patik ni si Musa do na paluahon nasa julma na buy mangulaw patik ni si Musa ido na madapot haluaon angay takasma di payong apostel ina sida dang adong nabuy nang gusada jelma di portibio mangulahon ni mapatiki nasada diulahon nasada nay dan diulahon berarti dang sikope jala takasma di patorang aposteli iya jelma nama dapot haluaon dada na mangulapati alay jolma partigor na madapot haluaon ima na porsia tu Tuhan Yesus Kristus holan Tuhan Yesus Kristus do bona ni haluaon holan ha porsia maka porsia Tuhan Yesus Kristus do haluaon ima di do ibana di bagasan ayat na pasyaw ni ay malua mahumolo di parato pamangami Tuhan Yesus huhu di ha porsia roham nang dipahi di bata ibada siya nakanamate. Secara sederhana mau dikatakan
orang yang mendapatkan keselamatan ketika engkau mengakui di dalam hatimu bahwa Yesus adalah Tuhan dan mengakui lewat mulutmu bahwa Dia dibangkitkan oleh Allah. Airoha ido porsia asa tua tigoran pamangan ido maka tidakut asa Tuhan luau. Ketika iman kita manang rohat tonu nga porsia gabi dipatudum akan natigor. Gabi akaulan natigor mataulahon. Jala marhiti nang taulan ima hati goranita hati dakko ma ia salhu na ibu taulahon dada ala ni gogota. Alai ala haporsya tama kaporsya Tuhan manang ala ni Tuhan do mangalehon itu hita maka nabuy mataulah. Uria nenolonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Pangajariyo na pinatupan ni Apostel Paulus tuhuria rom suang songon itu ala karistan saluhut na. Sada pangajariyon na tutu. Sada bona ni haporsyaon. Jala sada haporsyan na sito. Dang adok kape guguni jolma di portibion. Nama bad ibana buy madapot haluaon molo dan porsya ibana tutuhani dang adok kape gugu ni jolma di portibion nama bad ibana buy mangulan angka nasitong anggo da marhite-hite pangurupion ni debata alini do amang inang hobar tu ojahan nasahat tu hita didokon ojahan na malua do ganuk na majo guarnit songo dia dujol mana malua nama jogor ni Tuhan. Cukup dah tadokon Tuhan palua maau. Cukup dah tamartangin Tuhan ramoti perngolokku pasu-pasu keluargaku. Ramoti akaulokku gabi di palua hita hulang nama jo somonido. Daw. Alay na nang ima odol hono ni hata ni dibata tu ita da para partikan. Adong ima dua hal. Na perjolo sahali marhite-hite jami taon nang diajarot tu hita ha porsya ni marmula si roha do tubuh jalasuan di bagasan roha ima roha perbagasan molodang tubuh jalasuan di bagasan roha bodo pangalahot taga besongon halak pangasi marhite pangutusya do panatapan na bagas bodo taboto ngul parto dia di sasahala lapatan na naneng dohonon na tu hita ketika engkau katakan bahwa engkau mengakui bahwa Tuhan adalah juru selamat. Manang ima molo tadokon nunga mangulu hita molo nunga tajogor ni Tuhani berarti ikon adong maha porsyaon na tutu. Ikon adong maha porsyaon na poli. Ikon adong maha porsyaon na tubuh siyan bagasan roha maka tidak ko Tuhan dosi palua. O mana perjulo de kubotota. Ketika kita mengakui bahwa Tuhan adalah juru selamat. Atau ketika kita berseru kepada Tuhan maka kita diselamatkan. Berarti adong ima pengakuan di bagasan hason di debata di bagasan mulutta. Jadi unang adung bedi tonga-tonga rumah tangga ta. Diari dapat pudion. Madok kontuwa kagijang ni rohai. Ala ni gugok kudo doka na asik. Ala ikop perlu mabotot ta. Asa dapot tahaluan na siya Tuhan. Tapor siya Tuhani, siya nasa roha, siya nasa gugu, siya nasa pikirata. Alang takas di doko talpedo di ho hatai di bagasan pamanganmu. Jala di bagasan roha. Lapatan na songo dia neng dohonon na. Naneng dohonon na tuhita. Molonunga di hati dako koi matuhan. Marhiti ti pamangammu. Jala tarida mai marhiti-hiti pangalaho. Lapatan na orang yang bisa mengatakan aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Itu karena dorongan hatinya. Karena itu sudah diakukan di dalam pengakuannya. Maka dia juga harus mengakukannya lewat perbuatan. Dang say madokon song nahamidokon na kanya Tuhan palua mahami. Alay ikut adong sebuah pengakuan. Pengakuan yaitu madokon Tuhan do si palua, Tuhan do partano batu aku, Tuhan do na mga legogo dia. Na paduahon,
marhite-hite jami taon nang dipasahat tu hita ganuk marsada-sada asa saluhna jolmai mame paporsyaon di bagasa rohana rekot alai udut tu si rekot si tutunang maka tidak ko marhite-hite pamangan. Maka tidak ko marhite-hite pamangan songonedok ko nakaningan dia na para sa pului asa tu atigoran pamanganido maka tidak kon asa tu halwa. Nah, jadi senari sedia do hita di boto jol magabe Kristen. Nah pasti siap katipi. Na paduahon di boto jol mahita Kristen mula marbinggu hita tu gereja. Na patuluhon di boto jol mahita Kristen mula roh hita tu parsauran hala Kristen. Cukup do disi. Jadi anggoi ma isarana di tempat tok kita tu daerah nasional gereja. Tu daerah na Islam na berbeda do imaha Kristen ta. Da dong gereja, da dong parsal kan asik. Jadi di boto jol mahita Kristen. Sian ulan holong ni roha. Sian ulan akan adika. Sian ulan akan adigor. Molo tapatudun holong ni roha. Tigor hita mangulak kaulaon. Do ima dang marneko-neko hita. Pasti do ibarat na molo di suatu tempat hita di suku. Ado gamang. Pasti tadokon Kristen. Nah padua honon naneng dohonon ni debata tu hita. Marhite-hite haporsyaw na togu. Marhite-hite nang dipalua Jesus Kristus sita. Nang olo hita majogor di Tuhani di bagasan parangolota. Ikon tapatuduh maisan nasaroha do pikirat. Jalan na padua honon. Neng takas ma dipabotot tu hita. Karistek ko tari de bagasa pangalaho. Mono nunga di Joho Tuhani songon ojahan malua du ganup nama jogar de Tuhani. Berarti nama katidak ko Tuhani senasa roha do pikiran. Nama katidak ko Tuhani di bagasan ngulu nasi ganupare. Nama katidak ko Tuhani tonga-tonga rumah tangga. Ido jolma nama lua nama jogar de Tuhani. Dia ada holang di tayang sapi. Alai do di pangalaho. Alia manginang so tung adong to pamikiro di hita molo dang patik ido mabak kita malua to hapola mangulang pati. Na yung takas dohonon nami. Patiki memang dang gabi parhitiat ta madapot halwaw. Alay tayong marhite-hite naung dipalua di batahi ta di bagasan Yesus Kristus. Tandanya bahwa kita sudah diselamatkan di dalam Yesus Kristus. Kita harus melakukan ketaatan kepada hukum Taurat. Kung natadok ko mo siya nga manginang, nga malua aw ale manak ko. Kung natadok ko mo siya nga malua aw ale margadyang dila. Kung natadok ko mo siya nga malua nunga di palua Tuhan Yesus aw ale adon no pe akahosom di bagasa rohat. Mariswang do salu nay. Ale anggota dokon nunga di palua aw di bagasan Yesus Kristus. Dan taulah bejudi, dan taulah behosom, dan mabuga pehita, dan adong begijang ni roha di bagasa rohatta. Aka ulaw nadinggan naman ko patudunot. Naparpudi sa hal yang manginang nolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. So na patujulo na kami dokon, ia julmai gudang do sunari beragama tapi tidak beriman. Alai neneng dohono ni debata tu hita. Ikon beragama jalan berimam mahita. Dan buito beriman tapi tidak beragama itu bullshit namanya. Ala ikon maragama do berimam mahita. So sada cerita adong ma hiyahutot to sada film na sangat menarik. Judul di film na di mulai di bahasa Indonesia Audo Jesus. Di sada tiki adong matulu halak. Tulu keluarga. Lao maban perjalanan. Sada keluargaon suami istri naneng ima paninang nirangon. Lagi broken hope palagi. Na baduahon adong masada na poso. Iba na ala na stres di bagasan parngolon na. Gabi hone pergaulan bebas. Napatulun adong masada pengusaha.
pengusahawan sangat terkenal. Nah, di sadetik sada tujuan menatul halakon. Ali di tonga dalan dan buah laki melanjut ke perdalanan. Alana adong ima badai nina. Mau tidak mau mula mahalaki itu pemutaran. Pai mau badai reda. Di pemutaran ini adong tempat persinggahan. Tempat persinggahan. Nah, berjudo tempat persinggahan ini majakun nasida. Jadi di tempat persinggahan ini disima Yesus na marguar Yesus. Jadi Yesus di ibana, dipilih ni. Dung saat nasida disi. Di pabuan nasida masaluk na kaune-une. Nah, Romai ma Yesus idok koma. Dilem masaluk na kasolusi. Nah, berumah tanggai ala dan ditangi do hata di Yesus si. Gabi polit do rumah tangga nang jadi sirah. Na padua ni na broken home na poso na pohona pergaulan bebas si. Ditangi do hata ni Yesus si. Jela adon do perubah di bagasan ngulu. Ale na patuluh pengusahay. Dan porsi imana Yesus. Ido ibana saluh na kesuksesan naik. Ala diguguna do. Mardala mapartikit ala pengusaha undang ulo manangin lima Yesus. Dapat marah memang las mati na ibana. Napatan na manginang nakita pe di bagasan parngulot. Gudang do ka persoalan, gudang do ka parukilon, gudang do akan narahisan roh do pikrata. Ale mo tatangi Yesus di bagasan parngulot. Dapat tadu haluaw. Anggota tangi Yesus di bagasan parngulot. Dapat tadu hadameo. Alay anggudang tatangi Yesus di bagasan ni mangulutta. Songon hatari dan haporsyata. Jiado tapota. Sonari pilihan adong di tangan. Olo do hita maju Yesus manang maju gorni Tuhan di bagasan parngulota manang daw. Sonari di pasahak mapilihan itu hita. Alay dapat pudi salin neneng dohoron nami. Nasa jolma na maju gorni Tuhan madapot halwa. Maju gorni Tuhan berarti maka porsiai siya nasa roha do pikiran na. Ya Yesus do Tuhan si palua ibana sonari sahak ro di salem nelekna. Amin martanya kita. Muliate Tuhan di asidot holong ni roham. Muliate di hatam na kami tangihon. Ajari matutu kami asa makatidakok ko siya nasa roha do pikiran. Asa marhite-hite na kami tidakok ko dapat nami hadamion las ni roha di bagasa mo nami. Muliate Tuhan. Pargugoy kami mangulan hatamon. Ajari kami asa tutuhan porsiya Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus bertanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat.